Les Madonnol, les chances à Madame Tragonor, Azé, mon ovon da ziskwez d'or, a liorz ev bihan, a zo moutik tout, a liorzman a zo e Jocelyne, hag a ze ez eus plant, a legumaj, pribarbez, troioù eol, hag dreistol e meus c'hoant da ziskwez an dra deoc'h hag a zo varandro farsus bravo hag ouzhpenn sen e c'hellant ket reidor da c'houzout met c'hweza a ra mat kenañ. An moañ ez eus an dibab rozennoù hag ar pezh a zo farsus kenañ eo o deus roet an oioù da rozennoù. Deus emañ emañ ma ini mu a karet emañ ovon da ziskwez d'or. N'an ne ket an ini Charles de Gaulle, met an ini ouman la. C'hwez a ramad ouzhpenn ma ouvifer ur gwir, gwanten, hag e oanvet, rozen, bernardino. C'est da ze. C'hoant moa da ran ase ganit pe evit gwir eo re vrao, eo re... Waouh. Gavit ket? Ma. Devez Madonnol a pokou.